Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы аподкаст «Абжьырацәа». Иахьа аефир аҟны ҳалацәажәоит Аԥсны ахи аҵыхәеи аҿиареи аларҵәара бзиа змоу аспорт хкы зхы иақәиҭу ақәԥара. Ҳастудиа асас дышәсырдыруеит, иара зхы иақәиҭу ақәԥаразы жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, ақәыԥшцәа рыбжьара изныкымкәа адунеи ачемпион Баграт Хәытаба. Бзиара шәымаз. Баграт, зхы иақәиҭу ақәԥара жәытәнатә аахижьҭеи, нас зегьы ишаҳдыруа еиԥш, ари аспорт хкы аԥсуа жәлар рыбжьара азҿлымҳара аман, аларҵәара дугьы аман. Ианакәызаалак аныҳәақәа роума, аусмҩаԥгатәқәа роума, ихдыркәшон аҽыбӷаҟазаратә еицлабрақәа, мамзаргьы ақәԥара хкала. Еиҳараӡак амилаҭ хкқәа аҭыԥ рыман усҟан, аха урҭ иахьа еиқәырханы иааргоит, иахьа аларҵәара амоуп. Аԥсны ақәԥара бӷарҵала ҳәа ирҳәон уаанӡатәи, нас ҳара иаҳдыруа, ҳара ҳхаан иҟамызҭгьы, ҳабацәа, урҭ рабацәа рхаан еснагь иҟан ақәԥара. Аҭоурыхтә ашҭақәа рҿы, нас сара схала, схаҭала схәыҷын, усҟангьы исгәалашәон бӷарҵала ақәԥара ҳәа, зныкым-ҩынтәым Мықә ашҭа имҩаԥыргахьеит, Лыхны ашҭа имҩаԥыргахьеит. Са сшыхәыҷызгьы зны-зынла схы наласырхәыз ыҟан, исгәалашәон. Ҭоурыхла иуҳәозар, абырзен Урымтәи ақәԥара иаҳа аҭоурых даараӡа иаҳа иаман, заанаҵ иҟаз, заанаҵы иаԥшьыргаз иара акәын. Усҟан нас абри Римтәи империа захьӡу убри аамҭақәа рзыҳәаноуп ианаԥшьырга. Зхы иақәиҭу ақәԥара нас аамҭала ицәырҵит Англиа аҳәынҭқарраҿы, нас Америка аҳәынҭқаррахь, убрахь ирыдыркылеит, нас убра аиҵыҵра иалагеит, ашколқәа рҿы рхы иадырхәо иалагеит, нас аспортҵас иҵегьы инарҭбааны иалагеит аиҵыхра. Нас иахьцалакгьы адунеи жәларбжьаратәи аҳәынҭқаррақәа, нас адунеи ахьынӡанаӡааӡо зхы иақәиҭу ақәԥара, абырзен Урымтәи ақәԥара, иахьа даараӡа акрызҵазкуа аспорт хкқәа ҳәа иԥхьаӡоу роуп. Иара ҳара ҳҿы, Аԥсны, нас абри бӷарҵала аиқәԥарагьы, нас убри ишнеиуа, нас асовет мчра аанагьы ирацәаҩуп аспортсменцәа, нас зхы иақәиҭу ақәԥара аума, абырзен Урымтәи ақәԥароума, ирацәаны аара иалагеит арахь. Убри ҳаргьы ҿырԥшыга иаҭаны, ҳАԥсны ахьынӡанаӡааӡо имаҷымкәа, нас зхы алазырхәыз рацәаҩуп. Нас аԥхьатәи Соиуз иачемпионхаз ҳәа иҟоу Вова Маршьан. Асовет аамҭазы нас иҳаман аспортсменцәа хьӡырҳәагақәа, иахьа ҳазхыҽхәаны зыхьӡ ҳҳәо, уажә рыжәлақәа шәара еиқәышәыԥхьаӡа, Барцыц, Чолокәа, Багаҭелиа. Ирацәаҩуп. Аԥхьа иргыланы исҳәар сҭахуп шәара шәаб, Европа ачемпион Рашь Хабыгә-иԥа Хәытаба, абарҭ дара роуп нас еиқәзырхаз ақәԥара хкы, дара ихацзыркыз ҳтәылаҿы ҳҳәар ҳалшоит. Дара убырҭ шәрыхцәажәар сҭахуп, аспортсменцәа нагақәа, ҳтәыла ахьӡ ӡырызгаз, иара атәым ҳәынҭқаррақәа рҿгьы аихьӡара дуқәа аадырԥшхьеит, ақәԥара легенда. Зхы иақәиҭу ақәԥара аганахьала ирацәаҩуп, хымԥада, даараӡа аџьабаа збахьаз уаанӡатәи аамҭа, иахьатәи аамҭақәа рзыҳәан. Сара хаҭала, сара саб аспорт аҿгьы, аԥсҭазаараҿгьы есқьынагьы ҿырԥшыгас исымоу иара иоуп. Ҿырԥшыгас дсыман иара аспорт даналаз, са еилымкаала измаҳацгьы ыҟазар ҟалап, усҟаарагьы ззымдыруа ыҟазар ҟалап, аха сара лымкаала исеиҳәахьеит ауадаҩрақәа иҟаз. Уаанӡатәи аамҭақәа даараӡа иӷәӷәан, аԥырхагақәа рацәаны иаман. Уаанӡатәи аамҭақәа иахьцалакгьы аполитикатә ҳасабла наҟ анҭыҵ ҳгәылацәа, урҭгьы нас аԥырхага изҭақәоз ыҟан. Лымкаалагьы пату иқәызҵоз рацәаҩын уахь, ҳгәылацәа рганахьала Қырҭтәыла. Саб исзеиҭеиҳәон убри аҩыза ачемпионат ӷәӷәа мҩаԥыргон, Қырҭтәылатәи ачемпионат. Убра нас папа аҳәара ирҭеит, саб абас, абас аҳәара ирҭеит, ари нас иахьатәи узықәԥо нас дыӷәӷәоуп рҳәеит, егьи нас уаанӡатәи еицырдыруа иара нас олимпиатә чемпион ҳәа дыҟан, саби иареи еиқәԥон. Саб мап ацәикит, сара иахьынӡаздыруа сықәԥоит, ауаа нас ҳахьықәԥо иаҳнарбап дус илшо, иаҳа иӷәӷәоу. Саб аиааира шигоз, нас арена ҳәа иахьӡуп, иахьымҩаԥырго, нас ауаагьы рацәаны иҟан, убрагьы алашара дырцәахьеит зны, убасҟаара ԥырхагагьы ирҭон. Ирацәоуп исеиҭеиҳәақәаз, нас, ахҭысқәа. Уаанӡатәи аамҭақәа убасҟаара иуадаҩын, сара схаҭала исгәалашәоит, нас, ақәԥара сҽаназыск, иара зхы иақәиҭу ақәԥара ҳәа аԥхьаӡа сызлагаз иара акәӡам. Аԥхьаӡа сызлагаз, Иҳаздырӡомызт? Ааи, сара ус, нас, акимоно рҳәоит абри, адзиудо ақәԥара, ааи, убри, нас, акимоно сышәҵаны, егьи, нас, снеит аҽазыҟаҵара, Гәдоуҭатәи аспортшкол ҳәа ҳашьҭоуп, зегь ҳахьааӡаз убри ауп. Сахьнеиз убра, нас, зхы иақәиҭу ақәԥара аҿар азыҟаиҵон Џьарназ Бениа. Уара уа иҟоуҵои, иҳәеит, укимоно, укуртка шәҵаны арахь уааи, иҳәеит. Абас ауп зхы иақәиҭу ақәԥарахьгьы сиасыз. Нас аамҭала саб исирбеит, исаҳаит, нас агәаԥхара сиҭеит. Уигьы ҩымш раҟара снеиуазар акәхап адзиудо аганахьала, нас зхы иақәиҭу ақәԥара ашҟа схы насырха. Нас саб дызлаз агьи, абырҭқәа егьырҭқәа зегьы еилкааны, нас схәыҷын, макьана, нас исыздырцәаӡомызт сара, исхыҵуаз, актәи акласс аҿы акәын сахьтәаз. Абас мацара зхы иақәиҭу ақәԥарахь сиасит. Хәытаба, рҭаацәа анаҳҳәо, Аԥсны аҩнуҵа адагьы, иара атәым ҳәынҭқаррақәа рыҟны аԥхьа зегьы нас рхаҿы иааиуа абри ақәԥароуп, избанзар ари ҭаацәала, биԥарала шәаҿуп, иара абри аспорт хкы зегьы ирдыруеит, араҟа ари аҭаацәараҿы ирызҳаит, ирызҳауеит адунеи ачемпионцәа, Европа ачемпионцәа, жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟазацәа, аолимпиатә хәмаррақәа рҟынӡа инеихьоу. Иахьа ишԥеи иара абри аспорт хкы шәҭаацәара рҟны, насгьы ишԥеиқәшәырхо? Саб иҿынтә исаҳахьеит, сабду нас абри иара ақәԥара ҳәа, нас абри аԥсуаа иаҳтәуп ҳәа бзиа ибон. Нас сабду дсихаанӡам сара, аха саб исеиҳәон, абри агәаԥхара уоуны уҽазушәазар, узҿу ус ишаҭаху инагӡа, ибжаны иаанумыжьын ҳәа абас иеиҳәеит. Саб убри нас идырны, ибжаны иаанимыжьра азыҳәаны иахьынӡа илшоз, Совет Соиуз ҳәа, Европа чемпион ҳәа, егьырҭ адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа ҳәа, Канада инаркны, Африка инаркны, Ҭырқәтәыла инаркны дахьымқәԥаз ҳәа акагьы ыҟаӡам. Дахьынӡақәԥоз саб, абри иностранеццәа ақәԥацәа иҟаз, адунеи аӡәымзарак аӡәгьы иҿы даҵамхаӡеит. Са сыхәҷын, аха хәыҷқәак сгәалашәоит, Грег Гибсон ҳәа дыҟан, иоура 2 метрак еиҳан. Данықәԥоз абри Қырҭтәылатәи аицлабрақәа ҳәа иҟан, даараӡа иӷәӷәан уаанӡатәи аамҭақәа, нас адунеи чемпионат иареи еиҿурԥшыртәы иҟан. Уаанӡатәи аамҭақәа, нас саб икапанраҿы ирацәаҩын зхы иақәиҭу ақәԥара даараӡа иӷәӷәақәаз. Иара Қырҭтәыла ақырҭқәа рыбжьарагьы ирацәаҩын, нас уаанӡа Украина ҳәа, егьырҭ, Белоруссиа ҳәа ирацәаҩын, нас даараӡа иӷәӷәан. Убри, саб убри даниақәԥозгьы, сан слыманы, нас атрибуна ҳҳәоит, нас атрибунақәа рҿы стәан. Убрагьы, нас, сыбжьы ацырӷзо, папа американец дкажь ҳәа саныҟаауазгьы, абырҭ хәыҷқәакгьы сгәалашәоит. 1988 шықәса азыҳәан ақәыԥшцәа рганахьала адунеи чемпионат аҿы сара ақәгылара сыман, актәи аҩбатәи аҭыԥ азыҳәан ақәԥара ахьсымаз, убри саб зҿы даиааиз, абри иҷкәыни сареи ҳаиқәшәеит. Ааи. Ну, уа нас даараӡа, аиеи, нас уа адунеи чемпионат аҿы уа ауадаҩрақәа рацәаны иаман, ҳахьеиқәԥоз, нас иара даараӡа дыӷәӷәан, иаразнак аиқәԥара ҳаналага, аԥсуаа рҿы иширҳәоз еиԥш, сҩышьҭихын, абымбеиԥш сынкыдиҟьа, иаразнак хбалк ирҭеит. Ари ас ҟаломызт, нас излауаз ала сихьӡеит, ишьапгьы ԥымҵәар иамут. Нас уи уа дышьҭыхны дганы аҳақьымцәа рҿы дназгт, уа нас алаӷырӡгьы ҟалеит, нас иабгьы сибан, егьи, нас аԥхьаӡа, нас иансыԥхьа, иара иансыԥхьа, сыжәла анырҳәа, иаб дгылан днаԥшы-ааԥшуа далагеит. Уара абри уажәыгьы дықәԥома, иа? Саб изыҳәаны дықәԥоз џьишьеит, уажәыгьы дықәԥома, еиҭа даахма ҳәа акәын. Избанзар, Рашьха Быгә иԥа ауарҳал ахь данцәырҵуаз, дауаԥшьк даҩызан дцәырҵуан, ижәла мацара анырҳәоз, иоппонентцәа шәон ауарҳал ахь ацәырҵра. Уи азын шәеицырдыруан зегьы. Шаҟантә шәалахәузеи иара абри адунеи ачемпионат ақәыԥшцәа рыбжьара, урҭ иреиҳабцәоуи? Адунеи ачемпионатқәа нас хынтә салахәын, 1988 шықәса азыҳәаны, 2000-тәи ашықәс азыҳәаны, 2001 шықәса азыҳәаны. Англиа аҳәынҭқарра, Франциа, Узбекистан. Ташкент ақалақь аҿы имҩаԥыргон уи 2001 шықәса азыҳәан. Нас аибашьра аамышьҭахь хәышықәса, фышықәса роуп иҵыз, сара 1985 шықәса азыҳәаны Урыстәылаҟа сцеит, Москва ақалақь аҿы, еиҳараӡакгьы ауоуп, нас сҽазысшәеит, Москва ачемпионат уҳәозар, егьырҭ Урыстәыла ачемпионат уҳәозар, абас хәыҷ-хәыҷыла, нас ашьаҿақәа ҟасҵон, аха уаанӡатәи аамҭақәа иуадаҩын, ацхыраароума, егьиума, ацхыраарақәа сызҭоз имаҷӡамызт. Урҭ рхыԥхьаӡара сара ианакәызаалакгьы са сыԥхашьаӡом, иаартны исҳәоит. Сан лашьцәа ыҟан уа, Тарел Аџьба ҳәа дыҟан уа, ацхыраара сызҭоз, Валик Ошамба дыҟан, сара аӡәгьы дсыргәаар сҭахӡам, лымкаала даараӡа ацхыраара сиҭон усҟантәи аамҭа азыҳәаны Александр Золотинская-Панқәаб. Абри ақәԥара иара еиҳараӡак нас афутболгьы бзиа ибон, аха абри ихцалакгьы абри са сахьықәԥоз азы акәзаргьы ҟалап, исыздыруам, убри ақәԥара хәыҷык азҿлымҳараны ишьҭон. Иуадаҩын ари Гәдоуҭатәи аспортшкол аҿы ҳҽахьазыҟаҳҵоз, ақәа анлеиуаз абас аведрақәа аҵаргыланы, абас аӡы ҳаҽхәакәан, ари борцовский ковёр иахьа меигӡарыхда иуҭаху зегьы ҳамоуп, аҿар рҽазыршәаратәы, зхы иақәиҭу ақәԥара рҽазыршәаратәы аҭагылазаашьақәа ҳамоуп. Џьоукы-џьоук нас уи ирдыруеит, иҵегьы иҳауцыԥхьаӡа иҵегьы ирацәаны иаҳҭаххоит ҳара, нас ус ҳаҟоуп аспортгьы ало. Аха уаанӡатәи иахьатәи аамҭақәа еиԥшӡам, иахьатәи аамҭақәа убасҟаара алыҵшәа иоуеит, аҭагылазаашьақәа иоуеит, агәаԥхарагьы умоур ҟалаӡом. Ҳара ҳаҩнаҭа, исгәалашәоит, ҳааицыԥхьаӡа ахәылбыҽха, иагьа ҳкараханы ҳаҟазаргьы, абри ҳаб иаҳирбо ҳара лымкаала, даҽакала ҳазныҟәон. Азыҟаҵаҩцәа ҳаман, ҳазегьы инапы ҳакәыршаны ҳзааӡаз Ӡыкә Маҳмед-иԥа Бениа, уи саб иоума, сара соума, уи апоколениа ҳасабла ирааӡаз рацәаҩуп. Аиеи, уаанӡатәи аамҭа Тҟәарчал ашкол ақәԥара аганахьала даараӡа иӷәӷәан усҟан, Борис Ҷолокәа ҳәа дыҟан, уи аамҭа азыҳәаны даараӡа иӷәӷәан. Аиеи, нас аамышьҭахь аамҭала, ушьҭа нас аҿар ҳәа усҟан, Борис Ҷолокәа иаамышьҭахь аҿар, Тҟәарчал иҭыҵыз аҷкәынцәа бзиақәа, Мирон Харчлаа, уи нас Америка уажәы азыҟаҵаҩыс дыҟоуп, уаанӡа дықәԥон, олимпиадақәа рҿы дцон, Сиднеи ҳәа Австралиа олимпиадаҿы дыҟан, Мека Харчлаа, уигьы нас даараӡа аԥхьахә бзиақәа иман, ихьанҭоу акапанраҿы дықәгылон, дықәԥон. Нас уи Аевропа чемпионатқәа рҿынӡа убри аҩыза, нас урысшәала уҳәозар, ауровень аҿынӡагьы днеихьан нас. Аԥхьа иргыланы Денис Царгәыш иӡбахә ҳамҳәар залшаӡом. Аолимпиатә хәмаррақәа рҟны сымҩашьозар 2012 шықәсазы ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит. Убри иқәгылара злашәгәалашәеи шәара? Аспорт аҭоурых даҟьақәа рҿы саб дшану еиԥш, иаргьы аԥхьа дгылоуп, уи ҳәара аҭахума. Сара нас урҭ рҿынӡа сазааҭгылар сҭахуп, иҟан даараӡа иӷәӷәаз ақәԥацәа, зхы иақәиҭу ақәԥара уаанӡа, Асовет мчра аныҟаз аахижьҭеи, аҷкәынцәа аибашьраан иҭахаз рацәаҩуп ҳара ҳҿы. Раԥхьа дгылоуп Тарас Барцыц, Лиутик Бениа, ирацәаҩуп аҷкәынцәа даараӡа иҳацәцаз. Апрофессионалтә ҳасабла узхәаԥшуаз ракәын убарҭ аҷкәынцәа. Ааха ӷәӷәа анаҭеит нас уаанӡатәи иҳамаз нас абри аспорт азыҟаҵара ҭыԥқәа ишырабаз аума, егьиума. Нас аибашьра аамышьҭахь арҭқәа егьырҭқәа рзегьы нас аиҿкаара аҭахын, иуадаҩын, аха урҭқәа егьырҭқәа ҳара ҳрыхәаԥшӡомызт, ҳхәыҷқәан, аха иахьеиԥш иаҳгәалашәоит, ҳазыҟазҵозгьы, рԥарақәа еилаԥсаны, лауашьқәак аахәаны, амашьынақәа ҳарҭыртәаны ҳаныргоз сгәалашәоит. Аспортзал ашҟа ҳанцоз, егьараан аҟәыд иҽеифаны ҳанцоз ыҟан, аха уи азыҳәан акагьы ҳмыхьӡеит. Ауадаҩрақәа рҿоуп иҳараӡакгьы, урысшәала иҳәозар, рождаются великие спортсмены, великие люди. Нас абарҭқәа, егьырҭқәа иаҳгәаламшәо ыҟаӡам, иаҳхашҭыргьы ҟалаӡом. Иахьазыҳәан, нас, уҩыза аамҭақәа цеит, нас, ҳара саҵкьыс диӡбуп. Денис ара Гәдоуҭатәи азыҟаҵара аҭыԥ аҿы аспортшкола ҳәа даннеиуаз сгәалашәоит, Нарчоу Лазба аԥхьа днеигеит, нас, азыҟаҵаҩыс аԥхьанатә имаз иара иоуп, нас иҵегьы наҟ анҭыҵ, профессионалтә ҳасаблагьы азыҳәаны, Урыстәылаҟа диасит, са сахьыҟаз, ЦСКА захьӡу. Са сахьихәаԥшуаз есқьынагь избон, убрысҟара имчгьы усҟара иҟамзаргьы, абри иҩнуҵҟатәи иҭагылазаашьа убрысҟара принцип ҳасабла иаԥхьа иргылон, абри дамаԥсны иахьикыз иоуишьҭӡомызт. Сызлагаз иахьынӡаҭаху иназыгӡап ҳәа абас дазнеит. Сара убырҭ идызбалеит, нас азыҟаҵаҩцәагьы иҟан, авагылара изҭоз, ацхыраара изҭоз, егьиуаз. Са сыгәгьы иаанагон, ҳаԥхьаҟа, нас, аԥхьахә бзиақәа шигоз сгәы иаанагон. 2010-тәи ашықәс ҳәоуп, агха сыхьыр ҟалоит, Ҭырқәтәыла адунеи чемпионат аҿы ақәгылара иман абри американец иҟны Денис данаҵахоз. Уи уа, нас, ҳџьынџьуаа рацәаҩны, нас, аԥсуа бираҟқәагьы рыманы, нас, уа Денис изыҳәан рбираҟқәа шьҭыхныгьы инеит, нас, уа Қырҭтәылантәи абираҟқәа, нас, уа Ҭырқәтәылатәи ахьӡи амилициа ҳҳәап, егьип ҳҳәап, нас, ҳафлагқәа ҳамырхуа иалагеит, егьит, нас, уа ациркқәа ҳаманы изхысҳәаауа, нас, Денис данықәгылоз аԥхьаҵәҟьа акәын сахьгылаз. Уи уа, нас, шьҭа хәыҷык ауп иаанхаз, ҳагәқәа ԥаҳжәон, аха, нас, Денис даиааир ҳҭахын, нас, даараӡа иуадаҩын. Аха, нас, ҳаԥхьаҟа иара матч-реванш захьӡу аиааирагьы игеит иара уи американец иҿгьы, нас, Џордан Барозо ҳәа иҟоу, даараӡа дыӷәӷәан. Нас аамҭала Денис ҳазжас имчала, изыҟаҵаҩцәа ицхыраарала, иара ихатә гәаԥхарала, нас Олимпиатә хәмаррақәа рҿгьы аԥхьахәқәа игеит. Иахьазыҳәан сара схаҭала, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, ҳара ҳзыҳәан уи аҷкәын даараӡа дгәадуроуп. Шәҭаацәара ртәы ҳаналацәажәоз, ԥшьҩык аарԥарцәа, шәыԥшьҩыкгьы аспорт шәазҟазоуп, иара егьырҭ шәашьцәа реихьӡарақәа: Баџьгәыр Сириа еизго акоманда ахьӡала дықәгылон аамҭак азы, шәара Сириа ақәԥара афедерациа иҟанаҵаз аҳәарала, еизго акоманда азыҟаҵаҩ хадасгьы шәыҟан, сымҩашьозар, убри аамҭазгьы Шьамтәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩыс шәыҟан. Абри Баџьгәыр иқәгыларақәа шәгәалашәома? 2006-тәи ашықәс азыҳәан атәыла уаанӡатәи, нас, ҳџьынџьуаа даараӡа ирацәан, нас, аибашьрақәа ирылагаанӡагьы Кавказ ажәлантәқәа иаҵанакуа аҟабардақәа, адыга, абазақәа, аԥсуаагьы рызегьы еицуҵар, 160 000 еиҳан. Убра, нас, даараӡа ирацәаҩын аинралцәа. Убырҭ аинралцәа дыруаӡәкын Уалид Амаршьан. Уаанӡатәи аамҭа азыҳәаны, нас, азыҟаҵаҩ ҳасабла, нас, ааԥхьара сырҭеит. Убри ааԥхьара сырҭаратәгьы ацхыраара ӷәӷәаны исиҭеит, усҟан дара, нас, ибзианы еизааигәан, еибадыруан, Руслан Гыцба, санду лашьцәа дреиуоуп, Ҷандараа рыцкар. Изхысҳәаауа, убырҭ, нас, ацхыраара сиҭан Руслан Гыцба, Руслан Гыцба драцәажәеит, егьит, иара ҳаицны ҳцеит убра Шьамтәыла. Нас ҳаибабеит, иҟаз, рҽахьазыҟарҵоз, егьиуаз, нас абарҭқәа, егьырҭқәа ианызба, нас агәаԥхара соуеит. Нас аамҭала, ишаҭахыз, нас ааԥхьара сырҭеит, уахь аусура сцеит азыҟаҵаҩыс. Уагьы нас сышнеиуаз аҵара сҭалеит, абри адунеи жәларбжьаратәи афедерациа, нас, ақалақь, Швеицариа аҳәынҭқарраҿы иҟоуп, ақалақь Лозанна ҳәа, уаанӡатәи адунеи жәларбжьаратәи афедерациа ФИЛА ахьӡын. Уажәы, нас, даҽакала ахьӡ амоуп. Убри аҵара сҭалеит азыҟаҵаҩ иаҳасабала. Нас асертификат соут адунеи жәларбжьаратәи азыҟаҵаҩ ҳәа. Шьамтәыла аҳәынҭқарраҿы нас, иара уи афедерациаҿ аума, иара Олимпиатә комитет аума, егьиума, нас ҳаизыҟазаашьа даараӡа имариахеит, нас аамҭала, нас Олимпиатә совет ауп абра, нас салалар рҭахит, иахьа уажәраанӡагьы уа, нас сахыԥхьаӡалоуп, адунеи жәларбжьаратәи афедерациа ахаҭарнакцәеи сареи ҳаизааигәоуп, есқьынагьы ҳаицәажәалоит, ҭел ҳабжьоуп, иара Урыстәыла афедерациа еиҳабу иоума зхы иақәиҭу ақәԥареи абырзен урымтәи афедерациа, Михаил Мамиашвили ҳәа дыҟоуп, нас иӡбахә зегьы ирдыруа, даараӡа Аԥсны аспортсменцәа ақәԥара азыҳәан имаҷымкәа ацхыраара ӷәӷәаны ириҭахьеит. Дареи сареи ҳаизыҟазаашьа схы иархәаны Шьамтәыла аҳәынҭқарраҿы. Сашьа-еиҵбы, нас абас саргьы еиҳараӡакгьы агәаҳәара соуеит, нас ҳнеилацәажәа-ааилацәажәан, нас сашьа-еиҵбы дара рыхьӡала дықәгыларатәы, нас адунеи чемпионат аҿы, нас алицензиа захьӡу ҳгаратәы, олимпиатә хәмаррақәа рахь ақәгылара ҳәа абас иаԥшьаҳгеит. Даараӡа иуадаҩын, уаанӡатәи аамҭа азыҳәан ақьаад ҳәа, ани ҳәа, нас уа аҟәрышь ахьуԥхьаӡалароуп, Урыстәыла хазы иахуԥхьаӡалароуп, официалтә ҳасабла, адунеи жәларбжьаратәи хазы иахуԥхьаӡалароуп, абри нас ақәамаҵамақәа даараӡа иуадаҩын, иахьцалакгьы ирҭеит Шьамтәыла олимпиатә ҳәынҭқарра, нас еизго акоманда ахьӡала. Еизго акоманда ахьӡала дықәгылартә апаспортгьы ирҭеит, егьи нас Нур-Сулҭан ақалақь, Казахстан аҳәынҭқарраҿы убра нас ақәгылара иман. Нас уа аамышьҭахь иҟан ауадаҩрақәа, избан акәзар, уажәы ухәабыц ухьыр, мамзар ухәы ухьыр, хәшәык ужәот ҳәа уалагар, абри рызегьы ақьаадқәа ҩны, абырҭқәа еиҿкааны азин урымҭакәа иужәыр ҟалаӡом. Арҭқәа егьырҭқәа, нас, иара издырӡомызт, сара сыҟамзаара иалагӡаны, ргәаҭараан, аиеи, аспортсменцәа адопинг иӷәӷәала ихабыц ихьуан азыҳәан, ахәшә ижәыз, амни аԥырхага инаҭеит, адопинг ҳасабла ицәырҵит. Абас, абас ахәбатәи ҭыԥ ҳааникылеит, олимпиатә хәмаррақәа ҳаҽлылаҳархәуеит, сгәырӷьеит. Арахьгьы саст Аԥсныҟагьы, ҳнеит, ашьа ахьаҳҭаз абри иаацәырҵит. Иҟоу, ишыҟоу, абри зжәит, иҳәан, исирбит. Ари ақәԥара мацарада егьырҭ аспорт хкқәа иамырхыз рацәаҩуп. Нас аамҭала Урыстәылатәи аспортсменцәа бзиақәа ҳәа иҟаз аспорт хкқәа, олимпиатә хәмаррақәа иаҟәырхызгьы рацәаҩуп. Убри ВАДА ҳәа иҟаз, убри изы аамҭа ыҟан, даараӡа ирацәаны ааха рнаҭеит Урыстәылатәи аспорт. Баграт, шәара шәыԥсҭазаара еиҳарак зегьы, нас, аспорт иадышәҳәалеит, аспорт иазышәкит, 2015 шықәсазгьы Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы хантәаҩыс шәалхын, ибзианы исгәалашәоит шәусура. Убри аамҭа иалагӡаны иарбан усыз ишәзынамгӡаз, мамзаргьы иара иалышәкаауа аамҭа иарбану шәусура иалагӡаны? Сызхьымӡаз рацәоуп. Сыхьӡаны еиҿаҳкааз, иҟаҳҵазгьы маҷымзар акәхап, аха сара сгәаанагара злаҟоу, ҳазхьымӡаз даараӡа ирацәоуп. Иҵегьы иналкааны, иҵегьы инарҭбааны, иахьцалакгьы аспорт хкқәа иҟоу, иҵегьы нас авагалара иҵегь иамандаз ҳәа абас нас агәаҳәара сыман, нас иахьагьы исымоуп. Ирацәоуп уаанӡатәи аамҭақәа агәаҳәара иҳамаз, абри нас ихьанҭоу аспорт ҳәа иҟоу, нас хан дук иргыланы адунеи жәларбжьаратәи ачемпионатқәа мҩаԥаҳгаратәы абри аҩыза нас агәаҳәара ҳаман. Алда ҳҳәеит, Аида ҳҳәеит, Москва ҳҳәеит, иалымҵӡеит, иамуӡеит, ауадаҩрақәа ыҟан. Аспорт спортуп, аха нас абри хәыҷык абри аполитика иадҳәалан, ари анс иҟаҵатәуп, ари анс иҟаҵатәуп, иахьа ахәлаанӡа ақьаадқәа ҳарҿын, нас ақьаадқәа ҳшырҿыз мызк ҵит, ҩымз ҵит, хымз ҵит, нас алыҵшәа ҳбар ҳҭахуп, алыҵшәа ҳбаратәы, нас иахьцалакгьы даараӡа акәамаҵамақәа рацәоуп азыҳәаны, ҳазхьымӡаз иаҳа ирацәахеит. Ирацәоуп аспециалистцәа ҳасабла иахьа ахырхарҭа атәы ибзианы издыруа, абри аспорт ахырхарҭа. Уажәы иҟоу аҷкәын сыҵкьыс даараӡа дидбуп, дқәыԥшуп, Ҭарашь Хагба, даараӡа исгәаԥхоит иусмҩаԥгатәқәа. Иҵегьы наҟ-наҟ сара агәаанагара сымоуп, агәаҳәарагьы сымоуп, иахьсылшо саргьы схаҭала сицхраауеит, авагыларагьы исҭоит. Баграт, иахьатәи аамҭазы ҳтәыла ахьынӡанаӡааӡо зхы иақәиҭу ақәԥара аҩаӡара, насгьы аԥеиԥш шԥажәбо? Аспорт аԥеиԥш ҳара иахьа ҳазлаҿу асистемала даараӡа иуадаҩуп апрофессионалтә спорт аиҵыхра. Ҳара иаҳҭахуп еицу ахан ду аспорт адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа мҩаԥаагаратәы. Иашоуп, урысшәала иҳәозар, аплощадкақәа ҳаргылоит, агьиуеит, иашоуп, ибзиоуп, ахәшьара бзиа асҭоит, аха иҵегьы иналкааны, инарҭбааны, даҽа ҭагылазаашьак ацызароуп, даҽа системак ацзароуп. Иара аспорт, нас уажәы аҳәынҭқарратә комитет ҳәа иԥхьаӡоуп. Иара аминистерство ҵас иҟаҵазар, иҵегьы астатус ҳасабла ишьҭыхны иҟарҵар, еиҳау иҟеи аспорти, аҿари, абарҭ, абри аҭагылазаашьа рҿы аҳәынҭқар политика еиқәзырхо, аҳәынҭқар ҳара, иаҳҳәап, ҳара аԥсуа жәлар абри наџьнатә аахижьҭеи ҳара иҳалаз абри ақәԥара ҳәа егьи, нас иҵегьы аԥхьагылара змази ҳАԥсны ахьынӡанаӡааӡоз? Аспорт ауми? Аспорт. Нас убри аспорт иҵегьы иавагыланы ацхыраара аҭазар, убри бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Шәара хаҭала аспорт шәыԥсҭазаараҿы ҭыԥс иааннакылои? Актәи аҭыԥ ааннакылоит, ҳанықәԥозгьы актәи аҭыԥ акәымзи ҳазышьҭаз, уи азыҳәан актәи аҭыԥ ааннакылоит, избан акәзар, аспорт ауаа еиднакылоит, аспорт аҿар еиднакылоит, аспорт аполитика, аполитика уҳәоит, аха аполитикцәагьы еиднакылоит. Ус иҟоуп иара аспорт. Иахьа адунеи ахьынӡанаӡааӡо ҳара абри зхы иақәиҭу ақәԥара аганахьала исҳәон. Ҳара ҳазегьы аӡәк иеиԥш ҳаҟоуп. Ҳара ҳзыҳәан аполитика ыҟаӡам. Ҳара ҳзы аԥхьаӡа аполитика зхы иақәиҭу ақәԥара иалаз, абри ауп ҳара, урысшәала иуҳәозар, главная политика. Абри ауп ҳара, сара сзыҳәан аспорт уи даараӡа. Иахьа иаҳзымдыруа ҳәа аӡәгьы дааӡам. Ҭырқәтәыла ҳәа, Иран ҳәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҳәа, Урыстәыла ҳәа, иаҳзымдыруа аӡәгьы ҳаҟаӡам, есқьынагьы ҭелла ҳаицәажәоит, ҳҩызцәа. Нас ари ашықәс азыҳәаны саб ичемпионатгьы мҩаԥаагаран ҳаҟоуп, ирацәаҩуп асасцәа иаараны иҟоу. Уи нас октиабр мза азыҳәан иаԥшьганы иҳамоуп, олимпиатә чемпионцәагьы иааратәы, нас абас ҭелла аицәажәара ҳаман. Сгәы иаанагоит иргәаԥхап ҳәа ҳажәлар. Баграт, лымкаала шәара шәҭаацәараҿы Хәытаба Рашь Хабыгә-иԥа имаҭацәа аспорт иацырҵома? Изызҳауа абиԥара. Сашьа гәыбжьанытә иҷкәын Сулхан 120 кьыла икапануеит, 17 шықәса ихыҵуеит уажәы, нас уажә хәыҷык ишьапы ихьан агьин, арахь дааит, нас изыҟаҵаҩ арахь дыҟоуп, уа Осетиа уахь дыҟан, ара дааит, уажә ара дыҟоуп, ишьапы ахәшәтәра даҿуп, нас 120 кьыла икапануеит, уахь иҽазишәеит ақәԥара, нас уи иабдугьы, идиадгьы уҳәозар, ҳашьҭра дықәлеит акапанра азыҳәаны. Сгәы иаанагоит, нас аамҭала шықәсқәак агьи иаҳбап, агәаԥхара имоуп, иаҳҳәап, принцип ҳасабла имоуп, иԥсихологиа бзиоуп, агәымшәара имоуп. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа иҵегьы нас ҳиаргәырӷьап ҳәа. Адисциплина шәымоума иара шәыԥсҭазаараҿгьы? Сара сзыҳәан иахьа ашьыжьымҭан сҩагыланы снапы зласкуа аус сзымдыркәа аҩны сдәылҵӡом. Џьара иканымҵакәа, џьара ак сзымдыркәа сыҟазар, аҩны саанхоит, ма аҩнакы саҿызаауеит. Аԥсуа спортсменцәа ирымоуп убри аҩыза алшара, Урыстәыла еизго акоманда аилазаара иаланы, егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы ақәгылара, Европа ачемпионат аҟноума, адунеи ачемпионат аҟноума, ҳаԥхьаҟа иҟалоит олимпиатә хәмаррақәа рҟны иқәгылартә. Уи зегьы ҳара ҳаспортсменцәа роуп. Уажәы Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩгьы нас аспорт азҟаза ҳәа дыҟан аамҭала, дықәԥон, ақәԥара атәы идыруеит, агьиуеит. Са сахьахәаԥшуа уажәы, нас ҳаспорт азҟазацәа иахьа Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ, нас аамҭала Уи нас уажәы Аԥсны Ахада аусеимҩаԥгатәқәа дызҿу нас аспорт иадҳәаланы сара пату ақәсҵоит. Бзиа избоит аспорт азҿлымҳара назыршьҭуа. Иҵегь инарҭбааны, еивагыланы, са сахьрылшо, са иахьсылшо савагылара асҭоит. Ари џьоукы-џьоукы ус рҳәозар акәхап, уажәы нас ари арҭ рганахь даауа, анҭ рганахь даауа, сара аган сахьыҟоу сыԥсны, сыԥсадгьыл, сыуаажәлар, сыспорт, схәыҷқәа, ҳҿар, абри ауп аԥхьаӡа игыланы исымоу сара. Иҭабуп, Баграт, ҳаиҿцәажәаразы. Иҭабуп шәаргьы. Акыр иаԥсоу ҳателехәаԥшцәа, ҳасас дышәгәаласыршәоит, зхы иақәиҭу ақәԥаразы жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза Баграт Хәытаба.